die door de gedavi met een duwe cliënt kamri. Ik win hoffi kambrek. Yn wreiddiol o'r Llywyn Africa, mae George, nid enw iawn, wedi bod yn dysgu Cymraeg ar symud i Gaerdydd 5 mis yn ôl. Dydy o ddim yn dymuno dangos i wyneb ar gamera. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i ffoaduriaid ac cheiswyr llwches fel fi. Achos mae eisiau ni integreiddio gyda'r gymuned Gymraeg. Mae o'n cael gwersi Cymraeg am ddim drwy Brifysgol y Brifddinas. Diolch i brosiect dros dro. Un o'i diwtoriaid ydy dyn o Plymouth, sy'n mond yn ddysgwr ei hun ers 2 flynedd. Mae mwy o arian yn cael ei roi i wersi Saesneg i ffoaduriaid a cheiswyll, achos yn hoffwn i weld mwy o arian yn cael ei roi i wersi Cymraeg a ledled Cymru.